Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli teleseyirciler! Efirde Milliy qayğılar programması. Ve bizim bugünki musafirimiz, Qırım federal universitetiniñ Tavriya akademiyasınıñ qırımtatar ve şarq filologiyası fakultetiniñ dekan muavini, filologiya ilimleri doktorı Lemara oca Selendili. Lemara oca, studiyamızğa hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Lemara oca, siz bu yıl büyük unvanğa nail oldıñız, doktorlıq dissertatsiyanı qorçaladıñız, kene de hayırlı olsun. Bu, halqımız içün büyük bir, nasıl aytayım, büyük bir vazifedir, doğrumı? Mına, doktorlıq dissertatsiyası qorçalanğanından soñ, nasıl maqsatlar qoyasız ögüñizge? Birinci hayırlavlar içün sağ oluñız. Elbette, bu ilmiy işler, bu yüksek bir merdivendir, onıñ basamaqları çoq. Birinci basamaq, bu namzetlik dissertatsiya, ekinci, bu doktorlıq dissertatsiya. Amma bu esas bir ğaye, esas bir maqsat degil. Esas maqsat, bu qırımtatar tilini canlandırmaqtır. Ve siz bilgeniñiz kibi, qırımtatar tilşınaslığı bir qazılmağan tarla kibi. Çünki meseleler çoq. Er kes içün iş tapılır. Er kes içün iş tapılır. Er kes içün tek iş degil de, çezilecek mesele tapılır. Er kes degende, bu işke pek çoq adam qoşulmaq kerek. İlmiy işler pek alçaq derecede keçirile desek, yañlışmamız, çünki qırımtatar tili alâ da teren ögrenilmegen. Bizim bütün işlerimiz üstten. Teren meseleler alâ da beklenmekte, bu tercime meselesi, sintaksisi da teren ögrenilmedi. Men bir-eki, bir-eki mesele tek köz ögünden keçirdim. Bu sintaksis asılında bu böyle bir qıyın grammatikanıñ bir qısmı, doğrumı? Bu saada nasıl, belki de tevsiyeler olur ya da nasıl etip talebelerge añlatmaq kerek mına bu sintaksisni? Ne içün sorağanımnı añlatırım. Olarnıñ aytqan lafları yañlış. Cümleni olar yañlış quralar. Mına bu şeyni nasıl etip te ögretmek kerek, Lemara oca? Fonetikanı alsaq, leksikologiyanı, morfologiyanı alsaq, olar tek sintaksis içinde canlana. Ne içün? Çünki sintaksis feni, sintaksis ilimi fikirleşüvnen bağlı. Biz milliy fikirleşüvni meydanğa ketirmek içün, Elbette, sintaksisni ögrenmek kerekmiz, amma orta yerden çezilgen sintaksis degil de, metinlerle çalışıp. Şimdi men baqam ki, mekteplerde biz qırımtatar tilini ögretemiz, amma bu qırımtatar tili nasıldır bir suniy bir til. Ne mana? Ne manada? Meselâ, metinlerde biz başqa tilnen rastkelemiz. Meselâ, pek qolay bir şeyni baqsaq, Çiçek sözüniñ qullanuvı. Ep qırımtatarlarda çeçekmi yazılacaq, çiçekmi yazılacaq deyler. Amma biz. Onıñ azıcıq manası da başqa. Manası başqa, amma bütün türkiy dünyası çiçek dep yaza, inen yaza. Şamil Alâdin, başqa Rustem Muedin, meselâ, çeşit türlü bizim yazıcılarımız çiçek dep yaza. Ve, elbette, türkiy dünyasında çeçek bu hastalıq manasında qullanıla. Bizde ise. Ospa manasında, doğrumı? E, ospa manasında, amma bizde neçündir bu bam-başqacasına oldı. Birisi dedi, birisi köz ögüne aldı, birisi böyle ketirdi ve biz birisiniñ fikirinen böyle laf etemiz. Men ister edim ki, sintaksis feni birisiniñ fikirine köre degil de, metinler esas, metinlerden kelip çıqqan fikirine esaslanıp ögretmeli. Çünki sintaksis bu milliy fikirleşüv. Meselâ, biz bilemiz ki, çeşit türlü sözler bar. Meselâ, bir degen sözüni alayıq. Biz epimiz bilemiz ki, bu sayı. Amma metinler içinde baqsaq, o, keçici söz çeşitidir. Em zarf şeklinde, em de predikativ şeklinde bar, em de quvetlendirüv, derecelik. E, çeşit türlü. Ne içün? Çünki biz metinlerde onıñ Qullanuv tarlasını daa da keniş olğanını köremiz. Ve sintaksis bu bütün meselelerni ögrene. Elbette, sintaksis ağır bir fen, ağır. Amma onı bir ese ve eglence kibi köz ögüne almaq kerek. Ne içün? Çünki. Metinlernen eglenceli çalışmaq kerek. Metinlerni tercime etmek kerek. Rus tiline böyle keliştirmege kerekmey. Milliy ruhtan kelip çıqıp, böyle tercime etmelimiz. Ve ondan soñ biz doğru böyle tercime fenini meydanğa ketirmek kerekmiz, o da sintaksnen bağlı. Çeşit türlü taraflar bar ve birinci, elbette, talebeler çoq oqumaq kerek. Meselâ, şimdi sintaksi ögretemiz, amma talebeler metinlerni bilmey, oqumağa istemey. Oqumağa istemese, fikirleşüv aqqında aytmağa mümkün degil. Ocalar da pek çoq oqumaq kerektir. Bugün bizler kerçekten de olarnıñ laflarını diñlegende köremiz, olar, doğru aytasız, fikir etüv meselesi qıyın. Çünki ne, nege bağlı bu? Doğru, eger olar bizim klassiklerimizni oqusalar, siziñ aytqanıñızğa köre, klassiklerniñ yazğan tili bir, bugün bizim talebelerniñ qullanğan tili başqa, doğrumı? Men tam onı aytmaq Mına isteyim. buña bizler epimiz, men bellesem, muqayt olmaq kerek. Mektepte, meselâ, yazalar, Yanvarnıñ 21-i. Amma şiiretinde böyle keçmey. Yazalar, 21 yanvar aqşamı yumuldı közüm. Meselâ, böyle satırlar bar. Ne içün aytalar ki, yanvarnıñ 21-i? Ne içün epsini ruslaştıralar? Em de talebelerge onı bağlaylar. Maña köre, bu bütün umumiy klişelerni, ştamplarnı, sintakse esaslanıp, biz metinlerden, bizim şiirlerimizden çıqarıp qullanmaq kerekmiz. Mıtlaqa. Tek mana bu bizim kerçekten de müim olğan eserlerge esaslanmaq kerekmiz. Doğru. Çünki klassik desek, klassik desek, biz o klassiklerniñ tillerine, bu milliy mayasına bir qıymet kesmek kerekmiz. Mıtlaqa. Emiyet bermek kerek. Milliyligimiz oña bağlı. Doğrumı? Aytıp keçkenim dayın, siz dekannıñ muavinisiz, ilmiy ceetten. İlmiy iş fakultette nasıl alıp barıla? İlmiy iş, bu ağır bir saa. Onı alıp barmaq desek, belki doğru degil, biz onı teşkil etemiz. Onıñ bir teşkiliy talapları ve ceetleri bar. Çünki biz şimdi zemaneviy vaqıtta çeşit türlü şartlar bar. Er bir oca naukometriçeskaya degen bazalarda maqalelerni bastırmaq kerek. RINS, Scopus, Web of Science, bu qolay degil. Bir taraftan ameliy işler keçirmek kerek, ekinci taraftan ingliz tilini bilmek kerekmiz, üçünci taraftan pek çoq çalışmaq kerekmiz ve bu mesele pek ağır. Qırımtatar fakultette çalışqan ocalarnıñ iş ve yaşama şaraitleri ilimge bağlı olmaq kerek. Meselâ, başqalarnı alsaq, em iş yerinde kompyuterler bar, ayrı masalar bar. Bizde, yazıq ki, ocalarnıñ ayrı masaları yoq, kompyuterleri yoq. Evde, meselâ, baqsaq, evde iş odaları yoq. Çünki kimse onı köz ögüne almay, yazıq ki. Amma qırımtatar tiliniñ tilşınaslığınen, edebiyatşınaslığınen bağlı iş, bu em de ekonomik meselesinen, yaşayış şartlarınen bağlı. Çünki bizgedan çoq çalışmaq kerek ve bu şaraitler, yazıq ki, alâ da yaratılmadı. Bu bir tarafı. Ekinci tarafı, ilmiy işler tek ocalarnıñ işlerinen bağlı degil, talebelerin işlerinen de bağlı. Elbette, bütün talebeler ilmiy işlernen meraqlanmay, yazıq ki. Talebeler çeşit türlü ola, bu bütün fakultetlerde aynı al, amma olarnıñ arasında da bir-eki yıldız bar. Ve bu talebeler... Bütün fakultetke eki yıldız, doğrumı? Yoq, men deyim bir-eki, böyle umumiy aytqanda. Çünki er bir zenaatqa baqsaq, em arap tilinde, fars tilinde, türk tilinde, qırımtatar bölüginde böyle beş-altı talebe çıqa. Bu az degil aslında. Ve bu talebeler, elbette, olar em de konferentsiyalarda iştirak eteler, Em de yañı ilmiy usullardan faydalanıp, endi özüncesine, talebecesine tedqiqatlar keçirmege tırışalar. Ve doğru desek, olarnıñ işi boşuna keçmey, olar em de çeşit türlü stipendiyalar qazanalar. Talebeler şimdi ilmiy işlernen, tek böyle ufaq talebe stipendiyasını degil de, ilmiy stipendiyalarnı qazanmağa em de Aqları bar, em de şartlar, şarait yaratılğan. Bu Savmin stipendiyaları, bu Vernadskiy stipendiyası, çeşit türlü grantlar ve proyektler bar. Ve Rusiye Federatsiyasında. Mında böyle bir şey bar, bütün universitetlerde talebelerniñ ilmiy işlerine büyük bir fond ayırılğan. Yani olar em konferentsiyalarğa barıp olalar, devlet qol tutuvınen, bu ayrı bir iş, biz onadan alışmadıq, yavaş-yavaş alışamız. Ocalar da şimdi mına. Talebelerni buña kirsetmege qıyınmı, qolaymı? Talebelerniñ istegi olsa, qıyınlıq yoq. Çünki bu bir. Er şey istekke bağlı. Er şey istekke bağlı, çünki bu iş algoritm boyunca yapıla. Yani talebe istese, er kes onı yapıp ola, anda bir bir ağır bir şey yoqtır. Şimdi mına ocalar da ilmiy işlernen çalışıp, çeşit türlü grantlarnıñ yarışmasında, fondlarnıñ yarışmasında iştirak eteler. Bu da para qazanmağa imkân bar. Yani ilmiy işlernen oğraşacaq adam bir-eki şey bilmeli. Birinci, bu ağır bir iş. Ekinci, bu işni sen sevmek kereksiñ. Üçünci, tek yani para meselesini közde tutmacaqsıñ. Çünki bu para qazanğan bir saa degil. Amma yürekke bal kibi yatqan bir netice meydanğa ketirip olasıñ. Çünki er bir adım, bu millet içün faydalı bir adımdır. Er kes azar-azar bir isse qoşıp ola, qoşıp böyle talebelerniñ de bir küçük meselesini tedqiq etse, Onda bir isse qoşmağa imkânı bar. Bu pek güzel. Men bellesem, bizim fakultetimizde, Lemara oca, bu iş yahşı bir yolğa qoyulğandır, doğrumı? Talebeler tarafından. Bilesiz, meni eki balam, eki balam da universitette oquy, amma men ana olaraq endi çeşit şeylernen rastkelem. Elbette, bizim fakultette olğanı kibi, böyle Talebelernen ilmiy ceetten kimse oğraşmay, kimse çalışmay. Bizim fakultette, men er vaqıt aytam, bizim fakultet bir lager kibi. Doğru. Lager ne içün? Çünki talebeler az ve biz er bir talebenen ayrı çalışamız. Yani talebeler böyle zorluqlar duymay desek. İlmiy reberlik ceetten zorluq duymaylar. Em de ilmiy em de ilmiy rehberlik ceetten, em de oquv ceetten. Çünki biz bir-birimizni yaqın tanıymız, böyle bir sıcaq bir müitte çalışamız. Onıñ içün şu, şu taraftan bizim fakultette bu işler, maña köre, bir açıq-aydın ve yahşı şekilde teşkil olunğan. Pek güzel, yahşı. Em de men bellesem, siz de buña bayağı, nasıl aytayım, qoşasız, yardım etesiz bu ceetten talebelerge. Bütün rehberlerge kelgen talebeler Er kes kerekli olğan cevabını ala, yani kimse boş böyle qaytmay. Ve bilesiz, soñ yılları fakultetimizge kelgen talebeler böyle boş talebeler degil, isteknen keleler. Mına bu eñ müimi, men bilesem. Milliy ruhları bar. Meselâ, olar çeşit türlü bayramlarnı yapalar ve bu bayramlardan köresiñ. Milliy ruh, qırımtatarlıq degende. Pek sevinip, böyle özüni bir milletniñ bir parçası olaraq is etip keleler. Ve maña köre, özüni qırımtatar olaraq is etken bala, kelecekte yahşı qırımtatar qorantanı da meydanğa ketirer. İnşallah da kelecekte bu qırımtatar tili biraz canlanır ve daa da ziyade talebeler kelir. Maña köre, ekonomik meseleler olar çezile yavaş-yavaş ve millet medeniy tarafını da düşünmeye başladı. Maña köre, medeniy tarafını düşüngen, öz milletiniñ kelecegini düşüngen em ana, em de endi bala bizim fakultetimizge kelir, inşallah, ve olar Bizim tilimizni böyle saqlamaq içün bir isse qoşarlar. Böyle tüşünem, ümütteyim. Olur, inşallah. Men, men de şay dep sayam, çünki bizler bugün kerçekten de böyle bir yönelişlerni köremiz ve is etemiz, doğrumı? Doğru. Lemara oca, siz çeşit gruppalarğa kiresiz, qırımtatar tili boyunca, onıñ inkişafı, perspektivaları aqqında ne aytıp olasız? Mana bugünde-bugün bilem ki, çoq vebinarlarda iştirak etesiz. Ne mana? Qırımtatar tilimiz azaçıq olsa da, men bellesem, böyle bir acınıqlı alda bugün, doğrumı? Bu şeyni bizler mıtlaqa köz ögüne almaq kerekmiz. Bu saada siziñ etken işleriñiz aqqında bir qaç laf. Men on dörtünci senesi tüşüngen şeyler şimdi biraz deñişti. Yani 2014 senesi biz tüşüne edik ki, Rusiye Federatsiyasına kirgende bizim tilimiz. Başkir, tatar, eñ azından yakut tiliniñ vazifelerini, aqlarını qazanır dep. Olarnıñ derecesine köterilir. E, bu derecesine köterilir, çünki devlet tiliniñ statusı oldı. Amma ne köremiz ki, eki buçuq yıl içinde biz çoq şeylerni coydıq, ğayıp etemiz. Ve tilimiz, yazıq ki, bir, bir ceetten inkişaf etmey. Biz ne qadar talap etsek de, yazıq ki, bu meydan ep boşana desek doğru olur. Ne içün? Çünki, meselâ, çeşit türlü konferentsiyada iştirak etemiz, aytamız, tilimiz ğayıp ola, onıñ şimal şivesi pek ağır alda, şiveler episi ağır alda, çünki ekspeditsiyalar yoq, leksikografiya pek ağır alda, o, Kerekli şekilde luğatlar yapılmay. Luğatlarnı böyle evde oturıp yapmaylar. Luğatlarnı bir büyük bir kollektiv meydanğa ketirip. Ekspeditsiya olaraq. Ekspeditsiya olaraq, leksikografik laboratoriya olaraq bizge bir bir tolu bir luğat yapmaq kerek. Bu şey, yazıq ki, yapılmay. Amma tasil ceetten alsaq, mında da pek acınıqlı al. Men onı añlamayım, çünki men Moskvağa barsam, çeşit türlü proyektlerde bulunam, anda mahsus aytalar, canlandırmaq kerek, til çalışmaq kerek. Qırımğa kelesiñ, Qırımnıñ alı bam-başqa, sanki başqa ülkede yaşaymız. Bu Qırım iç Ukraina vaqtında Ukrainanıñ parçası olamadı, Rusiye vaqtında şimdi Rusiyeniñ parçası iç olamay. Çünki mında siyaset bam-başqa. Mına baqamız ki, tasil ceetten qırımtatar tili ders olaraq berilmey, berilmey, berilmey desek, doğru. O fakultativ şekili da yoq, o biz onı fakultativ dep adlandıramız, krujok kibi, krujok kibi. Krujok olsa, ocalarğa endi pedstaj degil de, krujkovaya rabota kibi degen bir staj kete, bu pek yaramay şey. Amma, elbette, biz qollarımıznı böyle büklep qoymamız, biz çalışırmız. Elbette, bütün dünyağa bu meseleni biz Tanıtmaq kerek. Tanıtamız, er kesge, bütün mahallerde yazamız. Amma, maña köre, bu pek yaramay al. Çünki milletimiz da baqa, ders bermeyler ve ana-babalar yavaş-yavaş çetleşmeye başladı. Bu yaramay bir şey. Munasebetleri deñişe, bu. Yaramay bir şey, maña köre, bizim aqqımız bar. Biz onı talap etmek kerekmiz. Çünki talap etmesek, tilimizniñ alı, yazıq ki, pek ağır, pek muşkül. Men ister edim ki. Bunıñ da bir çaresi tapılır. Mına. İnşallah, biz böyle epimiz böyle tüşünemiz ki, çünki mına Tatarstana barsañ, rus balalar tatar tilinde laqırdı ete. Mına yavaş-yavaş bu mevzuğa da keldik. Amma mında. Tamam, siz, men bellesem, men bilgenime köre, reberlik etesiz birinci sınıf talebeleri içün qırımtatar tili boyunca derslik. Öylemi? Bu öyle yahşı, men bellesem, Büyük faydalı bir iştir, çünki tamam siziñ derslikleriñiz qırımtatar balaçıqları içün degil, başqa millet vekilleri içün, öylemi? Mından nasıl ağırlıqlarğa rast kelesiz, Lemara oca? Yaz vaqıtta biz Tasil nazirlikke çağırıldıq ve bizge degenler, er kes endi qırımtatar tilini ögrenecek, ögrenmek içün derslikler kerek ve bizge böyle vazife buyurıldı. Yazıq ki, bu vazifeni buyurğanda bizge iç bu derslikte nasıl, yani talaplar ya da metodik bir tevsiyeler, bir şey berilmedi. Biz şimdi öz başımızğa nasıl köremiz bu mevzunı, bu meseleni yazamız, elbette tırışamız. O, em de büyük mesüliyet, em de büyük bir iş, çünki qolay degil. Biz şimdi qırımtatar tilini qırımtatar tilini bilmegenlerge, Em de, em de başqa milletlerge ögretmek isteymiz. Amma yazıq ki, bu iş neçündir böyle pek yavaş-yavaş kite. Çünki Tasil nazirligi tarafından iç bir böyle teşkiliy taraf köz ögüne alınmadı. Olar bizlernen çalışmaylar. Men bellesem, oña Yavaş, yavaş özleriñizniñ de aqıllarıñız yeter, Lemara oca. Çünki tecribeñiz büyük. Bilesiz, derslik yapmaq belki aqılımız yeter, onı vaqıt kösterir, yapıp olurmız ya da yoq, çünki pek mesüliyetli ve ağır iş. Biz qartlardan yürip söz soraymız, luğatlarda kerekli qadar söz yoqtır, sözlerni toplaymız, bu vazifelerniñ bir til müiti yaratmaq içün derslikte metinler tizemiz. Amma yazıq ki, Alâ da Tasil nazirligi ne añlaşma, ne neşriyatnen çalışuv. Yani bir şey başlanmadı. Bu, men bellesem, daa ileride. İleride, inşallah, biz de ümüt etecekmiz. Tercimanlar alâ da bu ilerisini körmedi da. İnşallah Biz de olur, men baqarmız, bellesem, inşallah. Doğrumı? Men bu ceetten sizge çoq Alladan yardım tilemege ister edim. Sağ oluñız. Çünki bu mesüliyetli, alicenap bir iştir. Allah qolay ketirsin işiñizge. Lemara oca, men bellesem, siziñ bizim bizim teleseyircilerimizge aytacaq lafıñız da bardır. Tilek olaraq ne aytıp olur ediñiz bizim teleseyircilerimizge? Milletimiz özüni toplasın da ve ruhtan tüşmesin. Eger Alla bizlerni bu alğa ketirgen olsa, demek, bir şey bardır. E, men er vaqıt aytam, bir yolun bir hayırlısı bardır. Er şeyin hayırlısı Biz böyle bir yolğa çıqtıq ki, şimdi tilimizni, medeniyetimizni tiklev yolğa. Ve bu yolda men ister edim ki, millet birlikte, beraberlikte olsun. Biz pek çoq maqsat, biz bir umumiy maqsatqa irişmek içün pek çoq ameliy vazifeler çezmek kerekmiz. Ve bu ameliy vazifelerni çezmek içün biz küçlü olmaq kerekmiz. Onıñ içün milletimizge küç, sabır, sağlıq-selâmetlik, bir-birinizge tireme olmaqnı tileyim ve isteyim ki, bir zamanları bizim toprağımız soñuna qadar bizim olsun da ve biz bu topraqta em balalarımıznı doğıp, em de torunlarımızı östürip, toylar çalıp, qırımtatarların avalarını diñleyik de ve yüreklerimizi açıp, böyle şenli, şenli oyunlar oynayıq. Ruhtan tüşmeyik. Alla epimizge şenli künler bersin. İnşallah, quvançlı, er şey yahşı olsun. Amin, ya Rabbi. İnşallah. Men tek yahşılıq tileyim ve ruhtan tüşmeñiz. Er şey yahşı olur. İnşallah. Sağ oluñız, Lemara oca, kelgeniñiz içün. Çoq meraqlı şeyler ayttıñız. Bu, men bellesem, bizim teleseyircilerimizge çoq faydalı malümat berer. Sayğılı teleseyirciler, bugünki programmamız soñuna yetti. Kene de hatırlatmaq ister edim, bizim bugünki musafirimiz, tilimizni qayğırğan, filologiya ilimleri doktorı Lemara oca Selendili edi. Efirde körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız.